penso italy è terribile terribile tutte viette col cecchino non è il massimo però no dai l'acquisizione è terminata non me la date vabbè ok nessuno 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 e dai vabbè vaffanculo proprio mi interessa ah shit qui tutti qui tutti qui ah fottuto tipo attenzione cerco di non ferire i tuoi compagni ah god shit ah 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 è qui è qui ah l'ho già fatto proprio male ah io l'ho ferito però non so se l'avete visto si è sentito si è sentito oh merda merda di popotamo mamma mia ragazzi sono un mostro un bot proprio anche un bot c'era tra quelli oh la caviglia oh cazzo l'ho fatto impanicare penso oh cazzo l'ho fatto a spara proprio a quello sbagliato mi sa nooo i hate you ma vabbè dai ok ti dovevo sparare in testa ma è bad ho detto si alzo sempre la mira fanculo però devo mi rompere un pioppino alto lo so lo so chiedo scusa chiedo scusa oh lì uno sta arrivando eh what the fuck what the fuck marda tu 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 anche restate a brutalizzare eh porca troia vabbè vabbè vaffanculo mmm tu tu no no guarda quello chi cazzo l'ha visto andiamola a prender andiamola a prender laggiù ma muori a merda a viscito a viscito metto io qua a fare lo schifoso metto io a fare lo schifoso qua non ci rimetto mi rimetto boom preciso nel mirino e non chiedermi scusa perché non ti perdono non ti permetto in alcun ehi ma da dove sei arrivato dove dove no my bad my bad my bad my bad oh no no sta sempre in panico ui, dove vai? ah no mio amico non mio amico lo hai uooo scusami ma non ti potevo far passare sul ponte così come se nulla fosse, come se il ponte fosse il suo, mi dispiace mi dispiace ma non te la do, non te la do buona uno due e qui c'è un altro mi sa eeeh dai, non è vero ingiustizia ingiustizia no marda, oh marda ho messo il coltello uuuuh, però t'ho preso, però t'ho preso lo schifo, lo schifo, lo schifo lo schifo, lo schifo, lo schifo, lo schifo corri, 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 corri marda madonna, madonna, madonna guarda quello ecco qua che sfiga di partite di merda oh di merda ecco qua incredibile cioè dove cazzo mi trovo sempre in situazioni assurde tutti a sinistra ecco qua ecco qua ecco qua ecco qua ecco qua scusa aspetta ecco qua ecco qua ma ora sbuca un altro eccolo Oh, thank you. Oh, m'ha fatto, m'ha fatto, m'hai fatto male. M'ha fatto male, m'ha fatto. Eh, che palle. Quelli li ha disciolto tutti malamente, cioè. Andiamo un po', eh. Oh! No! No! Ma schiatta. Ma schiatta. Subite! Subite, cazzo! Cazzo! Dove andate? Dove andate? A 1 a 1 vi faccio, come le merde. Polverizzo. 31 kill su Italia. Ciao! Ciao! Ciao!